Saya di sini akan membacakan doa kunut hadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kshif anna wasrif anna wadfa anna bala'a wal bula'a wal waba'a wal ta'un wa syada'ida wa syarral a'da'i wal hasidin wal humuma wal humuma wal azama wal mihana wal su'al fatah wal firasa qarana nazara minna wa ma bakana ambaladina hadza fasatan wa ansairi biladil muslimina amatan ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.